деп айтады ғой, ванген бір сібірге бәрі түсіп тұрады ғой. Сен қандай пасты дейді сен. Жол тапсақ біз бірге жүр. Сен күніге көпіріп, мен күніге көпірмей. Бұла ғой ғой. А? Бұл күн. Жан үстем болсын мерек. Бұл мүмкін рупай. Атемір шапқы мен жоқ тәтсі басы. Берікті дөткен сен. Бұл күн мұртымда жоу едім. Сырымыздағы әсім. Аш. Немесіп тұр десі, немесіп тұр. Блендамен. Негізі күлкілі емес па, бірақ осындай ғой дос деген. Күлкілі емес нәрсеге де қолдап күлемін деп. Ой. Құрметті достар, жақсылап тыңдаңыздар. Елжан бұл жерде тұрыңыздар. Ақша көбейтіп беру, подарка ұтып алдың ақша жібер, таргеттен бір ақшасы тұрған фото видео болсын, кез келген алаяқтар алдам қалмаңыздар. Ақшаңызға өте мұқият болыңыздар. Хорошо? Сіздерді ойлайтын қарапайым қазақ. Әй, конечно, енді ерте жатып ерте тұрыңдар. Бау. Армысыздар, қалайсыздар? Ассалаумағалейкум. Здравствуйте. Good day. Ни хау. Мараба. Камарджоба. Гуддинтак. Сайт. Деп. Білесің мен үйше амандаса беремін. Үйке амандасу жақсы. Амандасып жүріңіздер, бір бірлеріңіз, сыйласып жүріңіздер. Сәл қатыгездеуім ба ше? Мен қарасам жұмыртқасы бар. Жұмыртқасы мен ғой өзінде жеп отыр қой бөдененің. Сенде жазық жоқ, менде азық жоқ болды. Қанат ағам торговый центрге келіп скидка сұрап. 20.900 қанша? 944. Сол 20.944 теңгенің көйлегін 944 теңгеге түс десек бермейді 20.000. Ужас. Түсірді біразы. Алмаймыз, басқа жақтан іздейік кеттік. Иә. Ойнай. Ойбай шеше. Қайға кіріп кеттім бе? Жоғалып кеттім достар. Мынау әрбір еркектің арманы ғой. Қарашы, айдаларда төрт қыз бе қалсын. Күшті. Сен емес. Бүгін ойбай Әлшер Қонысбаевтың клипіндамыз еді. Тәте қандайсыздар? Ұрыватсыздар ма? Мықты состав. Бала өскен, аңғарасай. Мынандай камералар бар ғой балаларда. Еба ма? Мынандай қыздар. Жақсы. Скоро шығады. Анау күшті хит болып отқан өлең. Қалай еді? Ол күнгі үш. Уф, кетті ау. Дамып кеткенбіз ғой. Жаман. Уф, кетті. Келіп кетті. Саламат болыңыз. Ертең завтрак сұрап тұрсашы. Жеңеше мен әпшем жақсы болды, бұйыртса. Мен айтпақшы, танымал адам екенмін ғой. Тап салып отырып, шымкенттіктер жақсылап күтіп алыңыздар енді. Ренжітпей, көңіліне қарап, азаңыз сүт ішеді бұл кісі. Сүт безалкогольный.